हाय लोगोफोर बै बोहैबाय थानाय रुगुङाव थांनो आं गोसो जादों। आं बेयाव थांनानै दैखौ दांहैगोन। दैया माबायदि मोनदाङो। वाव, दैया जोबोद गुसु लोगोफोर। आरो देनां गोजां बोथोर सफैब्लाथ' बेनिफ्राय गुसुसिन जागोन होननानै आं मिजिंथियो। स' लोगोफोर, बियो संकस दैमा, जायखौ गामिखौ सरेन्द्रपुर होननानै मिथियो। बिनिफ्राय बेंगला बारा गोजान जाला। जास्ट बेखौ क्रस खालामबानो बेंगल बर्डार आरो आसाम बर्डारखौ मोनहैगोन। स' जों बे समावहाय बेंगलाव थांनो ओंखारबोदों, नाथाय नावा हरैबारिसो। दा 1.5 घन्टासो लेट जागोन होननानै खौराङाव मिथिनो मोनो। स' लोगोफोर, आं एसे गोथौआव थांनानै एक्सपिरियेन्स खालामनो सानदोंमोन, नाथाय जोबोद गोथौ आरो दाहारबो दैया। बेनिखायनो आं थांनो हाया, मानोना आङो सानस्रिनोबो रोङा, जोबोद गिनाय मोनो। बेनिखायनो आं फैफिनो। स' लोगोफोर, अन्नानै भिडिअखौ जोबजासे नायलांदो। बर' गामिफोरनि गेजेराव बेयो मोनसे समायना मुंदांखा जायगा, जाय बे संकस दैमानि गेजेरजों। स' लोगोफोर, नोंथांमोनहाबो सानसे समाव फैनानै बे जायगानि सोमोन्दै एक्सपिरियेन्स खालामगोन होननानै मिजिंथिबाय। गोजोन्थों। Come before you today. There's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name and thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Well, I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've done in my life, you took my darkness and gave me your light. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. Yes, you did. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name and thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Lord, we thank you today
your goodness, for your mercy. Thank you for your love, for loving us when we were quite unlovable people. Thank you, Lord. Oh, thank